Lo. Jadi tadinya gua. Iya pacarannya sama anak situ. Bukan sama gua. Sama anaknya. Ya gua mah belum. Sama anaknya. Masa Opi sama situ, kumis ketemu kumis dong. Opi pacaran sama anak gua. Opi. Opi pacaran sama anak gua. Iya. Ini kan anak gua. Heeh. Masa Iya. situ istrinya? Sebenarnya Terus? Pada waktu itu gua menolak. Karena? Gua yang menolak. Panggung jadi sempit mau. Kenapa ya? Ibu siapa ya? Saya kenalin dulu. Siapa? Cupi. Cupi? Kok mirip saya? Gimana miripnya nih? Aduh. Bagaimana miripnya? Saya kayak ngaca, Pak. Bagaimana miripnya? Mirip lu lihat aja. Bagaimana? Iman lu kurang sih. Lu lihat yang jelas. Gua ngeliat dia, emang patut gua jaga keimanan. Gua ngeliat lu jaga keamanan. Bedanya cuma satu. Apaan? Dia maju, gua masih tengkurap. Ntar lu lihat kalau gua udah maju. Makanya kamu banyak-banyakin olahraga gini. Kalau lu gedenya rata. Heeh. Kalau dia kan gedenya di tempat meeting point. Nah, tempat ngumpulnya. Mana lu? Hei, tempat meeting point. Aduh, bawa kue nih. Iya Pak, ini saya bawain kue buat... Ada kopi nggak? Emang gua pembantu? Rumah-rumah gua. Gua nggak suruh duduk. Lu Ya kalau kopi nggak ada, umpama susu nggak ada, kayak. Bentar, Ibu ngapain kemari, Bu? Ini aku mau ngasih makanan ini buat Opi. Hah? Oh Bang Opi punya Wah. aku. Apem. Mana apem? Mana apem? Mana apem? Pisau. Mana apemnya? Mana apemnya? Risol Aki-aki. itu, risol. Mana apemnya? Mana apemnya? Oh, nggak ada tuh, nggak ada. Udah habis. Lu udah habis. Di mana apemnya? Ini nggak ada apemnya, Pak. Itu. Ada tapi nggak kelihatan. Kamu pacarnya anak saya yang baru? Hah? Iya. Bukan, saya ngomong sama dia. Iya. Saya ngomong sama dia. Iya. Kan anak saya laki, masa pacaran sama laki? Ya kan? Kan nggak boleh. Paham? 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 Ya apa yang saya ngomong tadi, apa saya ngomong? Gimana? Ah, diem. Tadi ngomong panjang kan si Mimin. Ya paham kalau udah gini-gini berarti paham. Coba ya, kamu Pak. yang jelasin, coba Coba kamu kalau yang jelasin. cewek yang ngomong mungkin bisa. Pak. Ya. Jadi. Ini dia nyaut langsung. Ya, sini sini Cupi bisikin aja. Bagaimana, bagaimana? Bagaimana? Iya. Aduh, aduh. Apa? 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 Nami gua orang usaha. Emang lu ngomong apaan sih? Jadi begini. Jadi datangnya kemarin membawa kue nih ya. Heeh. Aneh, akur nih. Benar. Kue apa nih? Ambil begini. Kue apaan nih? Kue apaan? Pak, Bapak kan bisa ngambil begini. Ngambil kan begini, ngambil. Ngambil dia begini. Tangan lu begini kayak mancing boneka sama lu. Begini ngambil. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Serampang, serimping. Bukan, emang mau ngelamaran. Ada apa, Bu? Itu makhluknya tuh bisa diusir nggak dulu? Kok ada di sini? Hah? Kok ada di sini? Siapa? Kok ada di sini? Anak. Enggak, lu ada di sini. Gua acak-acak nih anak lu. Papi. Nah. Anak emang door prize. Oh, Lagi gua ajak Lu kira gua ngobrol. anak Lagi diajak ngobrol. Silakan, apa yang barangkali ada yang perlu ditanyakan? Kok ada di sini? Siapa? Bapak. Dua. Orang tahu situ berdua. Lu makan tuh komspray. Lu makan tuh. Makanya gue datang kemari. Hukum karma. Opi. Oh, Opi kan pacaran. Iya ini dengerin. Ya Lu tadi pacaran. Opi pacaran sama dia. Sama anak lama. situ. Jadi tadinya gue Iya pacarannya sama anak situ. bukan sama gua. Sama anaknya. Ya gua mau belum. Sama anaknya. Masa Opi sama situ, kumis ketemu kumis dong. Opi pacaran sama anak gua. Opi. Opi pacaran sama anak gua. Iya. Ini kan anak gua. Heeh. Masa Iya. situ istrinya? Sebenarnya Ah. Terus pada waktu itu gua menolak. karena Gua yang menolak. karena Opi kan pacaran sama anak gua nih. semen angkat nih semen, semen. Semen korek. Aduh, Kupingnya di semen. Capek gua ngomong nih, capek ngomong mulu. Ngakuin. Ya, itu yang gue ngakuin. Nih, Emang dia budak gini? Sebentar. Ya, yang budak yang mana? Kuping udah lama banyak semennya. Hah? Jadi Opi Kuping udah lama banyak semennya. pacaran Kuping udah lama banyak semennya. sama anak gua. Kuping udah lama banyak semennya. Tadinya gua nolak. Kuping. Akhirnya ya gua merasa gua Allah kesian langsung itu membalas. anak gua. Hah? Kata siapa? Hah? Kata siapa? Siapa? Kata siapa? Ah bohong. Ini. Ya Allah. Ya. Pi, Jadi ya, Pi, nyaut apa lo? Lah, dari tadi orang udah teriak-teriak. Kedatangan gua kemari begini karena anak gua ada cinta sama lo. Ya, Jadi sebagaimana orang tua harus menuruti kata anak. ya, beres, Cakep tuh. beres. Dia emang ngarep nih. Ntar lihat aja. Dengar gak gua ngomong? Lah, gua sih denger aja. Hidungnya, kupingnya tuh yang ada basarnya tuh. Ini terserah gua mah. Kalau emang anak satunya. Iya. Jahil aja. Lambat. Telat, Papi. Sini, Papi. Kaget gua. Telat. Kaget. Orang Opi setuju kalau Kupingnya memang loadingnya keputusannya bapak untuk menjodohkan anaknya. Lu bagaimana kira-kira, Pi? Karena memang dari awal juga memang udah seneng. Setuju apa enggak, Pi? Opinya sih udah setuju. Hah? Opinya udah setuju. Bagaimana, Pi? Opinya udah setuju. Yang ngomong siapa? Yang ngomong komeng, apa jadi gue yang tanya? Opinya udah setuju. Saya setuju. Karena memang dari awal kan memang udah ngarep. Iya, setuju. Waduh. Jadi lu ngerebut cewek gua lu, Pi ya? Ah, siapa yang ngerebut? Aku yang gak mau sama kamu. Kenapa kamu nggak mau sama aku? Ya, Kemana aku sih? nggak mau Ini aja, jadi pokoknya sama kok dia. jadi budak semua sih? Gak ada yang budak. Oh, iya. Kan ini demen kesini. Kok dia dikatain ngerebut? Lu ngapain diri? Pak, Ngapain? ini lagi runyam, jangan nyampur dulu. Lagi runyam. Sepatu barunya kena gue. Papi, pokoknya. Iya. Udah begini. Bang Opi milik kita. Bang Opi milik aku. Jadi kamu dua-duanya mau saya Opi. Ini anak bontotnya nyusul. Rapatar. Mau aja digandeng ikut deh. Iyo. Jadi.